Oteka lweny pe kimaro na wanga lamone dong tye i dog gang i dog dyang kal ci inongo ni kicako maro kicako bito pe maro bene bito aye kibito abita. So ibiti wek idug dok ikony. I kare ma yam con, Acholi onongo tye ki lulweny ma muno British olwongogi ni the Acholi Six Pack Suckers of the 19th century. Jo-ni celo lweny maber ma gu defeating British colonial government matek. Mada, battles ma Acholi oloyo dwong ento pe kicoyo. Ka tere lweny ka tere i kom ngat ma tye ki muduku. Pe eno keken, lutinowa ma gucito lweny i kom me defending against LRA war ma gibino atema atak ki wan ki kam jo ma kilwongo gin Acholi mukene-ni wic dong owille i komgi dong bene dano pe ngeyogi. Ento kono lweny dok dugi binongo kicako yenyo kit jo-nu. I don't pray ni lweny odugi ba, I curse that lweny peke. Don't want that nonsense. In the name of the Acholi African God, no more lweny. So, you realize ni ka dong kimiti ma dong lumone dong tye lweny tye eka icako maro. Neno wa. Kicako bed pe gimari in the real sense kicako biti ni idugi gimiyi gin mo kenyo gimiyi gin mo eh in dong iye iyelo lweny ci idok. Bedo kite ca nong political parties and political individuals dong tye ka bito Acholi ki jo mogo i Acholi ma pigi tek ma Acholi a beyond Acholi biyeco after 2026. Pe bene obidok dong that is what will happen you just prepare your seat belt prepare to hold only your family strong because this is actually actually biketo because jami ma tye donyo dong lyet mayo poka ka ineno NRM bino ki side mito kwanyo dano mo kun nongo all these years gin pe Opposition bene bino mito kwanyo dano mo mito kwanyo Acholi kop gi por kwa nga gi bino so you see dong gitye ka cako faking love now so inongo ni by the time ma 2026 o ni ma dong en lweny bene ni nongo kibitiyo ki Acholi ci kiweko mere Acholi eni yoka lok so a warrior is always not loved until the enemy is at the gate. Apwoyo winyo program ma kilwongo ni Jal Ber dok wubimake ka i subscribing.